Aisa, takhuk. Khwnagade, nwng to kwbangma lukurokni kagoj potro khlaiwi dui number khlai bo rang chakha hinwi khwnao. Tai Aadhaar card swnamwi rinai rok hinwi rang chamani obo bwswk jorti kubui sakarde. Tabuk nono tamo? Tiprasa hinjaknairokni kwpal birmani koktwmarokno sasini sawi bo sabailiya, phunuksini phunugwi bo phunukbailiya. Tabukni wng tongmani koktwmarok wngkha, twini a chajakma hai khe chajagwi tongbaikha, twini ano chibuk bo chao, matham bo chao, yagulo borokrok bo chao aswkno. Kisaswk a kotorrokbo a chikonrokno chanai tongo. Tabukni wng tongmani jorabo abo hai kheno sal brum brumno kwrwng kwrwng amchaio sak bai sak bandi laimani, tokthar laimani, nasle laimani tei bwthar laimani, kung chuk laimani, khoroksa tei khoroksano swklwk laimani. Abo hai kheno Tiprasa hinjaknairokbo sal brumno sak bai sak chalaiwi tonglaisugo. Abo hai kheno haino hai Monu RD block bai khopjak Chichingsora amchaini Komol Kishore Tripura mungwi khoroksa chwng pherang bedego sebok khlai twtwi kwbangma hachugo tongnai siya nukya tongkosong lukurokni thani jora kwdwkma romwino document swnamna hinwi sawi rang hajar hajar rang yaktun khe nawi chawi tongmani manjakha. Tabuk lukurokni swngmung achaijak sebok khlai twtwi bahai khe private mohori khlaiwi man, sabo bono permission rwkha aboni bagwi. Tei sebok khlai tongmani electric department ni authority rok tamo yapri selaino abono naisinglaijak. Lamsogo North East Tripura naitongnai khajani takhuk tei bukhuk song. Ao chwng salbrumno i Tripura hasteni Tiprasa kungbara hinairokni dukhu kostono phunuk sini phunugwi kulpaya, sa sini sawi kulpaya, sak bai sak khamai laimani, sak bai sak bandi laimani, sak bai sak toktha laimani, sak bai sak nasle laimani. Abo hai kheno tabuk i bipor jorao hothat khai koktwma phaimani yagulo ang ma phaikha. Norok nugwi mankha yang ani uklogo obo wngkha Monu RD block, Rural Development Block, obo wngkha block Monu RD block ni bisingo khopjak kwbangma lukurokni thani. Abo hai khe chwng sawi mano hachwgo tongnai tongkosong lukurok hwnkha khe baksa kagoj potro document khlainani office rogo thangwi jaga thai saimaya sawi mayani bagwi baksa baksa mohori rokni thani rang kisijai rwui kagoj potro khlai laio. Abo hai kheno khoroksa oro chakra chwng nugwi mankha, bini thani rang namani yagulo bono document khlai rijakya. Khairokma sincha khai kabui tongkha, phaidi twrwk twrwk khaiye bahai khe bini thani rang najakkha, tei o borok sabo bo kamini phaidi chwng bini thani no silainai. Aisa mami, tamo party oi nwng tini chwngno rihna nangkha kisa sagardi. O rang maya ri khono. Sabo? Komol Kishore lamani. Tang khai nakha nini thani da? Ada burnai lajamani, buru ya kam, rega kam ma khai jaliya. Aino a burlo gelo burnai sakai. Ang phai jakha phel bujang hine. Emo bo sale nai phai bo se kasa mari habo eke khayo ano. O sel lombo lana phai manchang. Sel. Aadhaar card swnamnani 2000 rang nini thani nakha. Aadhaar card swnamwi rina hinwi. Sal bwswk kakha tini bai? Thani bisi baro. Hinkhe surba thangkha buru roya. Hinkhe? Norok khorok bwswkni thani abo hai khe rang najakha? Reng joma kaisa se mahaktam. 3000 rang lajak. Norok khoroktham thani, nini thani 2000, tai khoroksani thani 1000. Abo hai khe rang najakha. Sal bwswk rok kakhana? Nyama thana bisibar hinkhe ti sukurbar. Asto din, noi din kaha phele. O Komol Kishore Tripura hwnai hinkha hinkhe, tamo tamo samung rok khlai? Current kam khai phele. Current department o chakri khlaio. Aboni yagulo bo kagoj aro kagoj suyo bo. Nwng bo bai kok da saka, ani kagoj swnam di ya khe ba rang phirok di, abo hai rok sa saka. Saja ode saja tabok. Tamo hin bo nwng? Roya hino. Roya na bong, nong bongso dari dari sipai mani hinjago. Asi saro kha buso hoka mo hinano, biro hinsi po. Bonon tongnani bo hinka nini rang hinja, hinja. Bono bo hinja. Saro hinja buso buka biro hinsi bumaya bo ahi hinja jawak ta. Or phili hino o dogan, o dogan. Tamo rok khlai sa mami norok? Mungsa khaisa ya, mula taisa la phele. Kamini norok khai? Harmuni para. Biyang obo? Masmara. Masmara. Mono RD block bai no khobjak? Joto khobjago. Abo nwng le tamo nai abono twiwi? Abono rang ni mani phai jamani phele, aro rosi roya ni gata khaja nai. Nini mung khai mami? Lalti. Oh, khwnai mang khwna, khajan takhuk tei bukhuk song, yang chakrajwk bini thani khoroksa Komoljit Tripura, Komol Tripura mungwi bo khoroksa electric department o bo chakri khlai. Aboni yagulo bo oro mono block o baksa jara swi maya rokno kagoj potro khlai rwo, swi rwo. Abo hai kheno khlaimani yagulo khoroksa chwng sawi mano bo samung humung huk habar bai kwrwngwi chanai rang 2000 mukher kok ya, rang 2000 rang kari manani abo samai no kok ya. 2000 bini thani rang najakha, bono Aadhaar card swnamwi rwnai hinwi. Phiya ba tabuk Aadhaar card bo swnamwi riya, rang bo phirogwi riya. rang sankha hwnkhe ulta bono domki homki riwi thango hwnwi chwng khwnai mankha. Twrwk twrwk phaidi aro to abo hai khe baksa taibo kagoj khlainai tongo lukurok. Phaidi chwng oro khoroksa takhuk. আচ্ছা দাদা, আপনি কি করেন একটু? আমি ওই তো কাগজপত্র করি, বেকার। আচ্ছা দাদা, আমরা এখানে আইয়া শুনতে পাইছি যে একজন কমল ত্রিপুরা নামে, কমল কিশোর। হ্যাঁ, কমল কিশোর ত্রিপুরা নামে পাবলিকের থেকে অবৈধভাবে টাকা আদায় কইরা কাগজপত্র বানাই দিব, এভাবে টাকাটা নিছে। এটা কি সত্য? হ্যাঁ, সত্য। আপনি কি চিনেন তাইনরে? হ্যাঁ, কিছু আমি দেখলে দেখাইতাম পারবো। আমি দেখলেই কইতাম পারবো যে এই ছেলেটা। চিনেন তো? হ্যাঁ, চিনি। কোন জায়গার বাড়ি চিনেন নি? চিচিংছড়া বলে। চিচিংছড়া বাড়ি। আচ্ছা, উনি তার পেশা কি কি আপনি জানেন নি? এই কাগজপত্র বানানোর বাদে আর কি কি আছে? ইলেকট্রিক অফিসে চাকরি করে। ইলেকট্রিক অফিসে আবার চাকরি করে। মধ্যে শুনছিলাম চৈলেংটাও বলে কাগজপত্র করে দেয়, বার্থ সার্টিফিকেট, এই ওয়ার্ডার লয়। তো একজন সরকারি কর্মচারী এ কিভাবে কাগজপত্র করে? তারপরে এই দুই একদিন যাবত দেখতেছি নিচে লেখে, উপরে লেখে না। শুনতেছে মানুষের মুখে যে আমি চাকরি করি, কাগজ লেখি, কিছু নিয়ে ঝামেলা হয় কইয়া নিচে লেখে। আজকে আইছেন উনি? হ্যাঁ, আইছে, নিচে লেখছে, ওই যে। আসেনি ওই যে। আজকে? না, এখন নাই। আজকে নাই। যেহেতু উনি জুন ডিপার্টমেন্টে চাকরি করে, ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের অথরিটির কাছে আপনি কি আবেদন থাকবো? আমার আবেদন থাকবো তাইনের কাছে, তারার কাছে এইটাই যে একজন সরকারি কর্মচারী যে আপনারা তদন্ত করেন না, খুললা রাখছেন, গভর্নমেন্ট রুলের অনুযায়ী কাগজপত্র করে, পাবলিকের সঙ্গে টাকা পয়সা আদায় করে, যার বিরুদ্ধে একটা তো ব্যবস্থা করা উচিত। আপনার নাম, দাদা? নাম সুশীল যাদব, মনুঘাট হসপিটাল পাড়া। Acha, takhuk, khnagare, nwng to kwbangma lukurokni kagoj potro khlaiwi, dui number khlaibo rang chakha hinwi khnabo. Tai Aadhaar card swnamwi rinai rok hinwi rang namani obo busu jorti kubui sakar de. Tabuk nono tamo? Bo saisung ya, bo saisung ya, nene, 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 khorok. Tai, tai khorok busu, tai, tai bo tongo. Nugui mankha na khajang tei buksong bukung bara Tiprasa nugui. Tiprasa rok rang 2000 ajinani sapta kaisa ni slai bisi nangkha hinwi khnai mankha. Abo hai khe poito khlaiwi bini thani document swnamnani rang rimani khlaiya. Rang chajak kwbangma lukurok thani dui number Aadhaar card hoite birth certificate khlai sanai kobono. Mung hwnkhe Komol Kishore Tripura bo sorkari employee electric department bo chakri khlaio. Naidi nugui mankha na bo mohori bo khlaio. Tomung no bo hai khe khoroksa khoroksa no lutiwi oboidho bhabe khe chamani thani bwskang salo tai khorok bwswk no khoroksa no nugui mankha na. Ekta takhuk tam tam thani. Ang to bono, ang to nijeni bukung bara hinwi khairokha kagoj bisa chagoi. Komol Kishore no. Tam tam kagoj. Ang to birth certificate khairokha, birth certificate khaimani ang to gorib borok, masaya manungya. Bo to nijeni bukung bara hinwi ang khaikha, bo ano khe khairogo hwnkhe. Ang to ta kagoj kuno se khaimya ani chwrai rok bagwi. Apni yago dui number? Dui number pura. Dui number certificate. Dui number certificate. Saboni? O, ani kokoini. Naithoram Tripurani. Tabuk nini chwraini thinang tamo wngnai hwnkha birth certificate abo hai khe dui number khlaijak hwnkhe official rogo choliliya na abo? He, kuno choliya, kuno khaimaya. Tamono puitu chawi nwng boni thani abo hai kagoj rok khlaina hwnwi? Ang to bono wansogo, ang prosason khe naini musugo bono khe ang chwng to ang jini hini khe kagoj bo khairokha bono ang bisa chagoi bo to bo se odormo kare khe khayo hwnkhe tang khai tong. Bwswk rang najak nini thani? 600. Khorok bwswk ni thani abo hai khe yakung bo rang nahari abo khe? Onek borok no lajak 600 600 kai ang obo to ani para kothini borok to samaya ani oro de porman manmani tongo tin jona ni ani basa kaisa wngkha aro dui jona baki tongo. Bo bo. Je nono kagoj khlai rinai mung tamo? Komol Kishore. Tamo tamo khlai bo samung rok? Bo to current department o chakri khaio hin khana bo. Current department o chakri khlaio. Bo chakri khai. Bo tai tamo khlai? Bo aro mohori bo kemasa khaina. Acha, bo khoroksa sorkari employee chakri khlaimani yagulo bo bahai khe mohori khlai. Norok tamo no puitu khlaiwi bo bisas bai bini thani kagoj swnamnani kha. Chwng to siya borok. Bo thangwi kaisa borok nwng thung thang dikha hwnkhe chwng to siya borok bo chakri dikhai nokri dikhai. Dakse siyo bono current department chakri khaio hwnwi, nok bara tongo hwnwi, ba mohori khaio hwnwi. Chwng to siya nungya borok bo thangwi dikhai chwng thai kholnai. Bwswk balokha nini kagoj khlai rimani bo? Ang to 2015 rok khaimani, tabuk to choli di, yang kai 6 7 bosor choli thango, 6 mas. Nini chwraini bobisot bini thinang tamo wngnai, abo hai khe dui number khlaimani no twiwi bo jehetu kaisa electric department o chakri khlaio, borokni authority department ni bini abo hai chaya khlaimani no twiwi nwng tamo khlaina muchuk? Ang to bono chwng salainani muchugo, bichar khaini muchugo, prosason khe naini muchugo chwng to. Koklam rok da salaikha bo bai abo khlaimani yagulo? Kunno malaiya, call khai khai line se tanai rogo. Buphani mung sai da man? Bohani bung to sai maya ang. Boni kami khai? Bok to jaboi Chiring Sora tongo. Nini mung khai? Ani bung Chenjagra Tripura. Bo kami ni nwng khai? Ang to Company Para ni. Tabuk tamo nai nwng abono twiwi? Ang to prosason naio, salai hinai ongno muchugo ang bo bai.